Аибашьҩы фырхаҵа Џьон Қаџьаиа ихьӡ анаунагӡатәразы аусмҩаԥгатә иалагаанӡа ашкол хәыҷқәа аҭааит иара анышә дахьамадоу. Аҳаҭгәын аҿы ишьҭарҵеит ашәҭшьыҵәрақәа, иааҭгылеит игәалашәара аҳаҭыр азы. Иара убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз арасаӡыхьаа рбаҟа амҵангьы. Ҳажәлар аҟазаареи аҟамзаареи раамҭа ианҭагыла аԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагылеит 26 шықәса зхыҵуаз арасаӡыхьтәи арԥыс Џьон Қаџьаиа. Аибашьҩы қәыԥш иԥсадгьыл дапатриот иашан, еснагь активла далахәын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара, аԥсуа гвардиа анеиҿкааха, еиԥхьхәыцрада далалеит. Џьон иашьеиҳабы Мурмани иареи еибашьуан Мраҭашәаратәи афронт аҟны. Далахәын Гагра ақалақь ахақәиҭтәра. Дахьыҟазаалак аӡәгьы ишьҭахь дгыломызт, еиҳа ашәарҭара ахьыҟаз аҭыԥқәа рҟны иҩызцәа еснагь дрыԥхьагылан. Аибашьра аналага, ижәдыруеит, ҳаиҟәнагеит. Гагра ахы инақәиҭыртәуаз уахь дсыцәцеит. Алада џьара ицома, Шромоума, уахь дсыцәцеит. Деиҵбымзи, уара уаангыл, са сцалоит иҳәон. Абас нас, аԥхьагьы ашьҭахьгьы ҳгыламызт нас, аԥсуа жәлар рыгәҭа ҳгылан. Иҟарҵоз ҟаҳҵон. Убри ноиабр 3 ашьыжь, ара уҟаз, са саабеит иҳәан, дсыцәцеит. Ицәгьоуп, аха ҳаргьы нас ҳаиҳабы иҳадиҵаз ҳаҿуп. Бара машьына исны ицеит, хәҩык аҽны иҭахеит. Ахәылбыҽха аҷкәын даарышьҭит, нас абас иҟалаз. Иҟауҵо, хаҵа дызқәымшәогьы аҟам. Ҳашьцәа рҿы убра Гәдоуҭа даҳжит. Усҟан арахь дузаагом. Нас аамҭа аныҟала ара дааҳган, иҩны, ҳаҩны, иаб иҩнаҭа даҳжит. Аха иахьа абри ижәбоит иҳацу ахәыҷқәа, абарҭ рыла иара иԥсы ҭоушәа абас ҳгәы иабоит. Џьон Қаџьаиа дҭахеит абҵара 3 1992 шықәсазы Ауадатәи Ешыра ақыҭан. Усҟан иара иԥҳа заҵә 7 мзы лхыҵуан. Иахьа лара дҭаацәароуп, илааӡоит хҩык ахшара. Иабду иаҳаҭыр азы лԥагьы Џьон ихьӡылҵеит. Арҵаҩцәа иазгәарҭон ашкол хәыҷқәа аибашьра аҭоурых ҳаҭырла ишазнеиуа, ибзиангьы ишырдыруа. Иахьатәи ҳаиқәшәара, уазхәыцуазар, иагьгәырӷьароуп, иагьлахьеиқәроуп. Игәырӷьароуп, избанзар, иахьа аԥсуа школқәа ирымоуп аҭагылазаашьа Аԥсны зхы ақәызҵаз аҷкәынцәа рыхьӡқәа камыршәӡакәа, ашколқәа рҿы класс-классла аибашьцәа афырхацәа рыхьӡ ргәаларшәан иахьахырҵо, уи ҳара ҳаигәырӷьоит иахьа уи аҭагылазаашьа ахьҳамоу. Илахьеиқәҵагоуп абарҭ зхы ақәызҵаз аҷкәынцәа иахьа иахьҳавагылам, ҳашьцәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа зхы ақәызҵаз Аԥсны. Арҵаҩратә еилазаареи аҵаҩцәеи иҭабуп ҳәа реиҳәеит ақыҭа ахада Рамин Қаџьаиа. Аибашьра иахьа ицо ижәбоит, аҭагылазаашьа иахьанҭоу ижәбоит, аха ҳара абриаҟара ҳа ҳзы аӡәы иԥсра ахьынӡа аӡәы иаҳнырны иахьа ҳӷархеит. Ҳара ҳашьҭибахуа, аӡәи-аӡәи пату иқәаҳҵо. Аӷьараҳәа ҳмилаҭ, ҳбызшәа ҳҳәо, Аԥсны ҳа ҳаԥшәыма анацәа ҳаиҵаат. Егьырҭ иааиуа сасцәаны. Аԥсуа, сара ахаангьы смилаҭ абызшәа акәӡам, аҽа милаҭ зегь пату сзырықәуп, аха ари аԥсуа ҳәынҭқарра абызшәа зымҳәо, сара аӡәы еилимкаат, аха уи иара абарҭ рҿаԥхьагьы анцәагьы иаҭәеишьом рбызшәа рдыруа анцәа иҟаиҵаат зегьы. Аҵеира иахьа еиҵагылоу зегьы-зегьы Анцәа дышәзылԥхаат, аамҭа бзиа Анцәа ишәзааигаат. Иҭоуп идуӡӡан зегьы-зегьы абри аҩыза ҳзеиҿызкааз. Ҳәарас иаҭахузеи, аибашьҩы гәымшәа ихьӡ зхырҵаз акласс аҵаҩцәа шықәсқәак рыла ашкол иаушьҭымҭахоит, аха урҭ рҭыԥ аҿы иааиуеит иҿыцу абиԥара. Абас ала, агәымшәараз амедал занашьоу Џьон Қаџьаиа ихьӡ хашҭра ақәымкәа наунагӡа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.